Rimchaksoa sakantikon changsatai da·salni ia tournament video-ona. Nigimin da·salba anga giveaway-ko dakchaenga. Gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e, bell notification-ko on ka·e, all-o set ka·pachina, jeakode gitalgipa notification-ko man·sona gita. Nigimin ripengrang like ka·na, share ka·na aro comment ka·na gualpanabe. Jemangan video-ko nisoenga na·simang ka·sapae channel-ko chakchikgita share ka·atode nambegenchim. Nigimin da·o Opi Ham, Opi Ham versus Kugrikenga. Opi Ham da·o 1 kill-ko man·ataha. Nema an·ching gipinni kal·arangko niangna aro video-ko a·bachengoni bon·aona niangbo. Anga na·simangna agananirang donga. Video-ko chakchikgija niangpachina. Nigimin na·simang, da·salni custom-ode anga unlimited global-ko tariataha. Na·simangna kal·na ga·sunikama ga·sunikjama, na·simang comment ka·atode mitelbegenchim. Na·simang maidake kal·na sika na·simang comment ka·bo. Unlimited global-o kal·na sika ong·ode unlimited global tarijawa anga. Ma unlimited global-o kal·na sika ong·ode mikkangchiba unlimited global-kon tarie on·aigen. Hai, na·simang comment ka·bo. Sawa bang·bata, unlimited global bang·batama? Ma unlimited ong·gija global kal·nagipa bang·bata? Anga nigrikeming na·simangna mikkangchiba taritaigen. Unlimited global-ko namnikgipa bang·bata ong·ode unlimited global-kon tariaigen. Unlimited global-ko namnikgijagipa bang·a ong·ode unlimited global dakjawa. Unlimited global tariode man·dikade man·dikalamo ripengrang, mainanoba mining-rangko dapchepchepe kataia manderang. Mining dapchepchepe katode bilongen man·dika, man·dikade. Nigimin ripengrang na·simang, mikkangchango tournament-ko kal·na gita anga ia video-o target ka·achim. 150 mangmangsan like ka·aibo. Comment 150. Nigimin plus share de 50 mangmangsan target ka·engane anga ripengrang. Share 50, comment 150, like 150 ong·ode anga tournament-ko ong·attaigen, na·simangna video-ko upload ka·gen anga. Nigimin na·simang jemangan subscribe ka·giparang bell notification-ko on ka·e donpabo, jedakode notification-ko man·sona gita ne ripengrang. Nigimin da·o Opi Official 2 dakgrikaniko dakenga. Bia katengaha, mining-rangko dapeming. Nigimin da·o bia gonade man·riksaha, katangha ua. Hai, ripengrang, video-ko namnika ong·ode na·simang like ka·na gualnabe. Mingsongbate share ka·bo. Jeba group-o share ka·chichiataibo. Anga da·o 100 subscriber plus ong·on daba, da·o changsa maiba tournament-ko ong·attaigen. Na·simang tournament ong·ata, angni video tariaoba comment ka·bo, iao comment ka·bo. Comment ka·e aganbo mai dake, na·simang maina kal·na namnika, membership nama, ma direct diamond-na namaiama, ma mai dake kal·na sika na·simang aganbo, aro nige unlimited mining-rangko donjaode namama, ma done kal·o namaiama, comment ka·bo ne ripengrang. Na·simang comment ka·ja ong·ode anga interest ong·jawa. O kal·na sikjakon na·song interest ong·jakon ine chanchi man·aigen angaba. Comment ka·giparang bang·osa angaba interest ong·a, o kal·na sikgiparang bang·engakonde ineming angaba kusi ong·eming kal·atrurutna sika, subscribe bariode aro angaba interest ong·rurua kal·atna. An·ching da·o gogrikanirangko niangna, bisong gogrikangna am·enga. Bimungrangko name nikatja angade. 30 bat namai. 30 bat-kon. Kal·anirangde bilongen ga·suenga. Indiba gogrikarangko kosa ga·subatgenchim. Anga uchi uchi, uchi uchiko niming gogrikanirangko nikjaengjok. Ianoba gogrikachim bisong. Global-ko galchitipe dongaiha bia. FG Tech. Gogrikanirangko nikangjaha. Kal·anirangde ga·suenga. Hai, joljol kal·anirangko bon·e niangbo. Gija. Da·salni winner-naba anga 620 diamond-rangko on·atenga ne. Na·simang krenge kal·chokbo, jemangan man·na sikengachim. Krenge kal·angbo. WG Gaming. Ia global-ko galchipe dongenga. Sina Babu Tom mining dapetpete katenga bia gundarang nange sichina. Gundarangde ong·ja, ripeng sikarangachim. Gundarangni jakkal man·aia. OP Ham, bia namen camp-ko ka·enga. OP Hamni sepango mande dongakon. Bia namen camp-ko ka·enga. Biaba saksasan kill-de man·engkua. O, bina namen gona chance man·achim, indiba bia gona man·rikjaha, gloo mainanoba unlimited gloo wall ong·ani gimin gloo wall galpepete katna namen ga·suaia mo. Gloo wall galna ta·rakgiparangnade namen nama, gloo wall unlimited ong·ani gimin. Indiba mingsa problem unlimited dakatora mining-ni on·tisa problem ong·e nika anga an·tangba. Indiba na·simang mikkang changode anga na·simangni comment-ko nigrikemung ong·atgen. Maiba unlimited-ko namnikama, ma unlimited ong·gijako namnika, comment ka·tokbo na·simang comment ka·jaode anga ma·sijaoba na·song mai dakgipako namnika, uni gimin man·a sitabet na·song comment ka·na joton ka·bo. Aro anga basakobade Elite Pass-rangnaba ong·atnaba donga. Ma Diamond-nan namaigenma, ma Elite Pass-nan namgenma, na·simang ukoba comment ka·e nibo. Da·o sengmit, sengmit mang gogipariko dakenga. Gloo wall-kon gopong pongatna dakenga bede, gloo wall galakoba gopong pongatna am·engane bede. Ga·suakode. O, ki·sangchini goatako nikjaha bede. O, ki·sangchini goatin siata. Mande sigiminkoba goaia bede, ga·suaha. Sigiminrangkon gosi siatna am·a dakaia. Da·o sak 16 member-rang dongpenga. Mitamde zone-on dongpenga da·oba. Zone bilongen rakaha. Last zone, second zone-rang ong·engaha. Double YB ba tangkuenga. Biaba ga·sua sakgni kill-kode biaba man·ataha. Silsrang. SK Pro. OP Hamba tangkuenga. A2 Changkimba tangkuenga. OP Ham bia gloo wall-ko galpebite i·baenga. Unlimited gloo wall-koba tangkugipa an·senga. Hai, ichi da·o member-rang sak 15-san dongpenga. Ino A gogrikaniko dakenga. A versus sawan dakengachim gogrikaniko gitchak gloo wall-o ua. Mining-rangko galatenga. Oi, ichi Kar 98-chi goatachim indiba nangangjaha. Scope dongjakon Kar 98-ni. Gimikan last zone-osa dakrikna sengtokkuengakon, camp-ko ka·tokkuenga. Mining dakpetpete dongenga bede. Ong·katnade gadobagipade sijolainok bio biko gona dakpe gadobagipade. Hai, gimikan da·o last zone-o manderang last zone ong·engaha. Mande sak 14 dongkuenga. Sawa booyah-ko man·anggen. Hai, last zone-na video-ko niangba sawa booyah-ko man·anggen, hai. Na·simangba comment ka·bo kal·giparangba. Iade OP Official dakgrikenga, Official 2. Iade chingni guild-ni Official 2. Chingni guild-ni mande. Angni guild-ni mande iade, Official 2. Official 2 versus sawan gogrikaniko dakengachim. WG Gaming ong·engakon. WG Gaming-ba chingni guild, angni guild-ni manden. Aro ia WG Gamer, iaba angni guild-ni mande. Ia angni subscriber, iaba subscriber. OP Ham da·o re·angengaha. Zone-rang bilongen ta·rakbaengaha. O, OP Hamni mikkango enemy saksa donga. Zone bilongen ta·raka. Zone bilongen bilaka iade. Bilongen bilaka. Zone-o minute 1-rang dongode sijolangaigen. Da·o bisong gogrikaniko dakanggen. Gogrikanirang ga·sukalgenkon an·ching niangna. Gogrikanirangko dakenga bisong. Aio, gona namen chance namachim, OP Ham-ko goataha. Guli rongsa nangaha. Aro uchi kosakoni bima sakchini. Oh, sorry. Pikoni goataha. BSS ming goataha bia. Gloo wall galomangba damage angi siangaiaha. Bia saksa kill-ko man·a da·o. BY. Bia namen da·sini camp ka·e dongakon. Bia da·sini camp ka·e dongani gimin da·osa saksa kill-ko man·a. Da·o sakchet member-rangsan jok. Member-rang bilongen komiangaha. Zone-ba bilongen ta·rakbaenga, last zone-san ong·engjok. Okay, A·chik tangkuenga. XPK ingipaba tangkuenga. Launcher master bede. Launcher-chin be sakgni kill-kode man·ataha. Aro bia jabra pile katangenga, bikode Nikjawa. Aro ichi saksa kill-ko man·ataiaha. Bia da·osa saksa kill-ko man·a. Bikoba goataiaha. BSS goataiaha. Aro BSS-chi goate aro saksa kill-ko man·taiaha. BY. BY da·o sakgni kill-ko man·a. Bia bilongen camp ka·a, last zone-o dakrikna namen senge dongaiaha bia. A·bachengoni bia dakrikja. Bilongen namgipa chance ong·enga. Launcher madamba tangkuenga. Bia launcher-chin bilongen ga·sua. Launcher madamko goengaha. Aro gloo wall-ko peng·ataha. Gloo wall-ko peng·chipe katenga. Limited gloo wall ga·sua, gloo wall gana ta·rakgipanade. Gloo wall-ni kosakon gloo wall, gloo wall, gloo wall dakataibo. Ga·sukli gloo wall galchichataibo. Launcher madam da·oba launcher-ni goatenga, launcher madamko nangaha. Bere mandebo on·chia seksi dakane. Mandeko neton seksi dake nikata aro uchi gloo wall peng·chitipe dongenga. Okay, A·chik versus launcher madam da·o gogrikaniko dakenga. Launcher rongsarang nangode iangainok changkim tangkuenga. Last zone ong·engaha, da·o kal·anirang bilongen ga·sugen. Sawa booyah-ko man·anggen an·ching nina. Tangkim ichi goatengachim, jeba nangjaenga, aro ua nangangaha. Aro bini sepango enemy donga. Maina gojaenga, team up ka·enga konde, team up ka·ode ong·jawa. Team up ka·e man·anga ong·ode anga booyah-ko man·jawa, sawan team up ka·achim angaba name ma·siatjaha. BY-de ong·ja. Okay, A·chikin team up ka·achim bisong. Okay, A·chikming changkiming team up ka·achim kon. Team up ka·ode ong·jawa. Hai. Da·ode sakgni sanjok. BY versus Okay A·chik. Sawa booyah-ko man·anggen. Sawa diamond 620-ko man·anggen. Hai. Niatna. Sawa man·anggen. Hai. Kal·anirangde suanga bilongen. Hai nina, sawa da·o winner ong·anga. Hai, ripengrang video-ko like ka·na gualnabe ne. Angni aganatgipa target-ko gualnabe. Anga 500 like target ka·enga. Comment 500, share aro 50 share target-ko ka·enga. Aro BY da·o booyah-ko man·angaha. BY. Namen ga·sua bini kal·a, namen team ka·e donga bia last zone-o dakrikna. Rasong gnangbee bia man·angaha ian BY. Anga da·o bina diamond-ko chipetengaha.